hayatımızda hiç tırmanmadık. Bir anda Türkiye'nin en büyük zirvesine gitmek. Çok üşüdüm. Yani bir yandan titriyorum. Artık ben geri dönüyorum deme lüksü kalmıyor. Çadır eksi 20 dereceye bir. Sadece önüme odaklanıyordum. O mental çöktüğü an bence geri dönmek istiyorsun. Ne yapıyorsunuz ya? İyiyiz, bir haberimiz var. Bir yere gideceğiz. Ben sana bir ipucu vereyim. EVC'nin sloganıyla alakalı bir şey bu. Rise Above. Rise Above. İşte EVC partneri olduk, hani böyle güzel bir duyuru yapalım. Türkiye'de yüksek bir yer düşün. Ama inanılmaz yüksek. EWC isminden de anlaşıldığı gibi e-sport dünya şampiyonası. Birçok farklı branşta dünyanın en başarılı kadroların birbirine karşı mücadele vereceği çok büyük bir şampiyona ve aynı zamanda 7 hafta boyunca sürecek olan bir serüven. Global olarak bütün dünyada artık en büyük turnuva olarak bahsediliyor. Turnuvanın ne kadar büyük olduğunu biz geçen sene aslında idrak ettik biraz. Hem görünürlük açısından hem başarı açısından. Bu sene ilk defa Türkiye'den de Foot Esports olarak partner seçildik. Artık EWC'ye partner olduğunuz zaman dünyanın sayılı elit takımlarından biri haline geliyorsunuz. Türkiye'den kastın dağ mı? Ben Çamlıca Kulesi diyecek. Grup açıldı. Ağrı Dağı profil fotoğrafı var. Dedim Allah Allah ya. Gruba bakıyorum Zgoş Limon ben. Ya Zgoş'la Limon da hiçbir şey demiyor. Ve hevesle ben de tabii ki seve seve. Baya da böyle liste şeyler yazılıyor. Böyle alacak ekipmanlar işte yok çadır eksi 20 dereceye bin. Hem FUT için hem EWC'nin içinde bulunduğu bir projede benim de olmam bana da çok büyük keyif vereceği için seve seve dahil olmak istedim bu projeye. Zgoy halı sahaya götüremiyoruz abi yani. Hiç kimse bir şey demiyor. Bence bir şey başarmak için hep konfor alanından çıkman gerektiğini duyuyoruz etraftan ama bunu ne kadar aksiyona geçirebiliyoruz? Bir anda tak diye hadi bakalım Ağrı Dağı'na gidiyoruz 2 haftaya. Burada şartlar seni ona zorladığı için konfor alanından tamamen çıktığın, işte çadırda kaldığın, işte çamurun içine karıştığın, işte dağda yürüdüğün. Ben hayatımda hiç daha çıkmadım abi. Ben de çıkmadım. FUT aslında iki tane çocukluk arkadaşının denk geldiğimiz bir günün sonunda çıkan bir aslında fikrin vücut bulmuş hali diyebilirim. 2014 senesinde Futbolist adı altında bir futbol uygulamasıyla başlayan, daha sonrasında Sinan'ın vizyonuyla beraber bir e-spor kulübüne dönmüş olan bir şirkettir. 20 yaşında buraya girdim ben. Şu an 28 yaşındayım. Hani burada büyüdüm desem yeridir yani. Kaç derece oluyor tahmini? İlk çıkmaya karar verdin daha Ağrı Dağı. Evet. Belli mi o? Eksi 20 yukarısı. Ne diyorsun ya? Kondisyonun iyi mi? Şu an 0. Benim de biraz sıfıra yakın ya. FUT bugüne kadar toplamda 53 farklı şehirde 300'den fazla resmi turnuvada 60 şampiyonluk kazandı. FUT inanılmaz kurumsal çalışıyor, onu söyleyebilirim. Benim ilk girme sebeplerimden biri buranın çalışma tarzı o kadar düzenli. Hem bir aile ortamı var, o sıcaklığı hissediyorsunuz. Kurumsal kimliğin yanında kimse o kadar resmi değil sana karşı ya da bıkmış değil. Gerçekten hani severek ve eğlenerek iş yapıyorlar. FUT'ta olmak gerçekten insanı yaptığı işte profesyonelleşmesine yardımcı oluyor. Zamanında da hep özellikle Cesur abi ve Sinan abinin hani vizyonu inanılmazdı. Oyunculara yaklaşımları olsun, işte talentlara, içerik üreticilerine yaklaşımı olsun. Her zaman o dengeyi çok iyi kurabildiler. Yani önce bir Türkiye'nin en tepesine çıkalım. Ondan sonra yurt dışındaki o işte büyük zirvelere, işte dağlara çıkmayı deneyelim. Sabah 2'de kalkıyoruz. 14 saat yukarı yürüyoruz. 5137'ye. Trekking yaptınız mı işte önce? Tek günde yapacağız. Şaka değil. Pratikle yürüdünüz mü? 14 saat daha önce hiç aralıksız bir şey yaptın mı? FIFA oynadım abi. Da insanlar düşününce bir yayıncı niye çıkmalı Ağrı Dağı'nın tepesine? Cevap gelmiyor. Bizim bir amacımız var sonuçta. Ağrı Dağı'na çıkıyoruz abi. Ağrı Dağı'na. Ya Ağrı Dağı'na nasıl çıkıyor lan? İlk fikir geldiğinde bize çıkamazsınız diyen de çok oldu. Yani o uyarılar aslında bizi daha da motive ediyor. Abi bu fikir bizim Günay'dan çıktı. Projeyi ortaya çıkardığımızda sağ olsun bizim talentlarımızdan Zgoç ve Limon Günay gelmiyor mu galiba? Günay gelmiyor evet. Bize kitledi. hiç düşünmeden hani biz çıkarız, biz denemek istiyoruz dediler. Bir de motivasyon konuşması yaptı aslanlarım, Aynen. koçlarım diye. Biz
İkna olduk. Ben Zgoş Bright'ı şuradan şuraya koşalım diye ikna edemem. Zgoç'u ne kadar iyi tanıyorum ya, bayağı iyi tanıdığımı söyleyebilirim. Bambaşka bir karakter abi, böyle bir şey yok ya. Alman disiplini. Ya Limon ya bir kere çok hakikaten enerjisi onun da çok yüksek. Çok böyle güler yüzlü. Yaptığı işi çok seven. Nasıl çıkacağız her şeyden önce zaten genel bir soru. Yağ yakarız abi, ne güzel işte. Şey falan yapabiliyor muyum işte Ağrı Dağı'nda benimle bir gün geçin cilt bakımı. Oraya vardığım zaman neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Hani çadırda yatacağımızı biliyorduk tabii ki. Hani böyle bir zaten yaz mevsimi diye düşünerek gittik. O yüzden hiç böyle beklemediğimiz zorluklarla karşılaştık. Yaptığım iş dolayısıyla saatlerce bilgisayar başında oturuyorum. Kondisyon yerinde değil doğal olarak. Spor da yapmıyorum. 2200'den 3200'e çıkarken bile o en basit nokta. Kondisyonumuz o kadar iyi olmadığı için o 5 saat aralıksız ve yukarı doğru yürüyüş bizi bir tık zaten zorlamıştı. Abi ben ne yapıyorum? Olduğum anlar oldu tabii ki. Yürümeye başladığımızda şartlar biraz daha kolaydı ama sonrasında çok daha yorulmaya, nefes nefes kalmaya başladık. Yavaş yavaş adımı attığımız için yani hiç ilerlemiyor gibi hissediyorduk aslında. En çok şaşırtan abi yükseldikçe oksijen seviyesinin azalması kaynaklı böyle nefes alma zorluğu diyebilirim. Ya bu kadarını beklemiyordum. Şu ana kadar ben de iyiyim. Yukarıda şey dediler. Özellikle 4000'den sonra oksijen seviyesi bayağı düşüyormuş. Orayı çok merak ediyorum. Orayı ben de merak ediyorum. Zorlayıcı. Fena yorucuydu. Çok fena. Ya bu kadar beklemiyordum. Ben de beklemiyordum. Çok üşüdüm. Yani bir yandan titriyorum. Giydiğimiz şeyler bir süre sonra yetmemeye başlıyor ister istemez. Hava bir anda aynen dolu tarz böyle kar ve dolu karışımı böyle yuvarlak toplar yağıyor. Durduğun zaman zaten terlediğini hissediyorsun. Soğuk vuruyor bir yandan. O sırada da tabii herkes yemeğini yiyor ama bir yandan da düşünceli. Hani ne yapıyoruz biz o yemek yerken insan düşünüyor. Evet, çadırlara gelişimiz de biraz zordu açıkçası. Çünkü bir an önce hani gittiğimiz yerlerde de çadırlar var. Her seferinde geldik zannedip biraz daha gidiyoruz, biraz daha Kedik gidiyoruz. abi sürekli ya. Çok Geldik iyi sanıyoruz yok. Son böyle bir 200 metreyi falan 5 saniyede bir duruyordum ben. Abi sol bacak çıktıkça batıyor şu an. Vallahi biraz daha çıkarsak daha çok zorlanacak. Kitlenecek bir şey. Sıkıntı yok, sen de kendini zorlama yani. Sen bacakların düğünden beri de sen kendini hamlaşmışsın. Gerçekten orada o son 1. metreye gelirken inanılmaz yavaşladım. Her şeyi düşündüm. Ne yapıyoruz o düşündüm ama düşündüğümü fark ettiğim anda bastırmaya çalıştım onu. Çünkü onu sorgulamaya başlarsam vazgeçmeye başlarım gibi düşündüm. Yani buradan 4200'e tekrar çıkacağız. Yine bir 1000 metre. Bu sefer karlar olacak. Biraz daha zor olacak. Daha dik olacak. Hadi şimdi bacaklar alıştı desek. Oradan bir daha bir geri inecekmişiz buraya kampa. Kamp yokmuş orada. Ya aşağı inmek için harcayacağım bu enerjiyi ya yukarı çıkmak için harcayacağım. Her türlü bu enerjiyi harcayacağım. Bari yukarı çıkmak için harcayayım. Bundan sonrası zorluk başlıyor. Süper. Bayıldım. Yani zorluk başlıyor. Her hafta sonu yapalım bunu, olur mu? Benim Sürekli kendime şey hatırlattım. Yapacaksın. Yani başka bir seçeneğin yok. Yapacaksın. Basacağız mı o bayrağı ilk? Asacağız. Bu arada ben umutluyum gerçekten. Yani sert mi basalım abi, onu mu çok demek sert istiyorsun? yani ben Tamam, asker gibi tak tak aynen. tak. Hani bu sizin geldiğiniz yollarla bir değil. Tamam. Abi geçen yaptığımız gibi yine 10 saniye mesela bir soluklanmak için ben sana İşte dur o desem sizin olur mu? dediğiniz 10 saniye hani her dakika başı olmuyor. Ya rehberimiz bize tek bir şeyi hani defalarca söyledi önemli olduğunu düşündüğü için bence. Arkadaşlar eğer zirveyi göremeyeceğini düşünen varsa hiç gelmesin. Yani 4200'e kadar gidemeyecekseniz kimsenin gelmesini istemiyorum dedi. Asla bizi yavaşlatmasın. Yani bir kişi rahatsızlandığı zaman rehber de ona eşlik ediyor. Bir kişi diyelim ki 3700'den döndü.
Ben tek başıma kalıyorum. Ama az bir şey 100 metre daha gidince mesela bir kişiyle dönmek istiyor. Mecburen grubu hepsini indirmek zorunda kalacağım. O çok sıkıntı ya. Ne kadar da çıkarız mesela? Gece 12'de çıktık yola. Biz böyle gidersek o zirve bizi akşama kadar götürebilir. Yani biraz çok sıkıntılı. Ya ben şöyle düşünüyorum. Çıkalım da. 3850'lerde bir durdum, mola istedim Ensar abiden. Ensar abi zaten şöyle bir sinirlendi, çok sevmiyor bu mola işleri de. Ama her 15-20 dakikada mola verirsek yani biz o zirveye zor ulaşırız. Zaten yavaş çok yavaş bir tempoyla gidiyorum. Yani bundan yavaş tempo da yok. O yüzden yani zaten Bacağım sanki kendine gelmiş gibi hissettim o bir dakikalık süreçte. Zaten bir 2-3 dakika sonra yine iptal oldum. Erken bir noktada veda etmek durumunda kalsam bir rehberi direkt olarak aşağı indiriyorum ve psikolojik olarak çok zorlandım diyebilirim yani. Şu an bir şeyim yok abi ama şeyden korkuyorum ya işte o yüzden. Ya bir korkum varsa bence abi Bayrağı alsın şöyle. Abi senden ricam bak Davut abi yavaş yavaş götür. Karanlıktır abi. Ne olur? Dedim ki artık hani ineyim çünkü ekibi yavaşlatacağım. Ekibin de çıkması gereken bir saat var. Olmadı. Yolunuz açık olsun. Karnımda bir sancı hissettim ve nefesimi hani düzgün alamıyormuş gibi hissettim. Panik oldum bir noktada ve hızlı nefes almaya başladım. Arkama bakıyorum, ekipten hani izgorçla dönmek zorunda kaldı. Hani bir şekilde ilerlememiz lazım. Ne yapacağımı bilemedim, çok çaresiz hissettim ve gitgide artan bir karın ağrım, sancım olmaya başladı. Evet doğru. Sonra deneyin. İyiyiz ya, kolaydı. Üzüldüm abi. Tamamen hayal kırıklığı. Orada zirveye çıkmak için oradaydık. Yani içim hiçbir şekilde rahat olmadı çünkü çok daha yukarıya çıkabilirdim böyle bir problem yaşamasaydım. Hayatta bazen vazgeçmek gerekiyor. Onu tattım net bir şekilde. Eğer gerçekten zirve yapacağımı düşünmüyorsam o gün gitmeyeyim diye düşündüm. Sanırım o inat götürdü biraz. Hani batonları sürüklemek bile o kadar artık zulüm gibi hissettirmeye başlamıştı ki. Yani belki o 1 kiloluk baton benim için 10 kilo gibi olmaya başlamıştı. Artık gücüm nereye yetecekse kafasıyla çıkmaya çalıştım. Ben elimden geleni yapıp tüm şartları zorlayıp, kendi vücudumu zorlayıp gidebileceğim en yüksek noktaya gidip 4200 metreye FUT bayrağını ve EWC bayrağını dikebildim. Yani günün sonunda Limon kulübü temsilen aslında bayrağımızı 4200 metreye kadar çıkardı. Daha sonrasında da biz FUT olarak hem kendi bayrağımızı hem EWC'nin bayrağını 5137 metreye çıkartarak hedefimize ulaştık. Çok zorlu bir tarihte biz tırmanmayı denedik ve bir şekilde projeyi tamamlayabildik yine. Yaptığımız şey bana çok daha fazlasını yapabileceğimi gösterdi. Rise Above benim için artık sadece motive edici bir kelime değil, aynı zamanda başarıya giden yolda çektiğim zorlukların gerçekten değeceğini günün sonunda anlatan bir söylem oldu. Çok uzun bir yol. O yolu yürümeye çok benziyor doğru, yani tırmanmaya da çok benziyor. mutlaka kaybettiğimiz maçlar, alamadığımız zaferler de oluyor. Ama biz hiçbir zaman için pes etmedik. Bana bundan 15 sene önce deselerdi ki bir kulübün ortağı olacaksın ve o kulüp çok büyüyecek, hakikaten dünya standartlarında taraftarınız olacak ve ona öncülük edeceksin, gülerdim yani. Güzel ya, ben bayağı gurur duyuyorum. Ya 7/24 çalıştığımız zamanlar vardı. Yani cumartesimiz, cuma, pazar, sabah, akşam. 8 sene sonra bakıyorum işte. Yani böyle bir alanımız var. Dünya şampiyonasına gidiyoruz. Ama işte bırakmamak, devam etmek, mücadele etmek hep günün sonunda. Bir daha denemek istiyor musun? Abi açıkçası denemek istemiyorum. Onu söyleyeyim. Herkes nefesini topluyor. O yüzden 2 dakika o anlamda bence olabilir ya. Kaça kadar çıkarız sence?